number mangise eneka hoina log kura la ase de. Misa ase etu. Hello. Welcome kuri ase mota la channel te. Apni khan bi sob bhal thakibo koina hope ase. Aji toh mota moi jun kheti te ahi kena ase. Bhat bi nakhai kena, bhat sat bi pura yate khabo koina ahi kena ase de. Toh aji toh ki lahi bole ase sai thakibi. Toh welcome bi kuri dise viewers khan. Aji toh interest bi interesting hobo aro apni khan etu sa time te aman skip kuri dise koile aman etu sentence tu ki ase etu nabuji jai na, etu karne last tak apna khan bi morom kuri na ena sai thakibi. Toh ami duijun short hoile bi olop discuss kuri jabole ase. Ami duijun relation tu kineka hoina ahise etu laga olop discuss kuribo aro kiman kal te eneka moi duijun eneka hoikena ahise, etu khan la sob olop discuss kuri jabole ase. Etu karne moi la kotha para bi kobo, nijor la kotha para bi na. Moi toh apna khan bi sob jani ase, moi Konyak ase, Konyak community ase, tai Lotha community para laga ase. Etu karne ami duijun olop hoile bi aji toh ekdam sabi, ekdam yo-yo type te ahi kena ekdam kheti kuribo koina aha la. Ekta jaga te jai kena ena discuss kuri jabole ase de. Toh, acha, kotha bishi lamba hoise, mon bia napabi. Toh, ami duijun olop discuss kuri jabo. Thik ase. Toh, first story, ene apna khan ke etu kotha koi dia ase. Nagamese para bi mix ahibo, aro moi duijun laga jana khan tohle janibo, aro najana khan tohle ena chari dibo. Etu para morom para sai thakibi de. Toh moi para poila hudibo na, apni ke poila hudibo? Moi hudi dibo. Nak etu pe lha se ka chini? Etu toh nya. Nya. Nya nam be. Na nya nam lha ngi. Oh. Pai me dei chini u. Mini hei pa ka nuk ka sungi ka chu. Oh. Mota koa toh, aji toh bagan te first group khan toh pura eni khaise de. Toh etia toh second batch khan toh eman bhal bi nai. Toh bagan te jai kena mokai olabo koa ase. Ena hoile bishi bhal ase de. Kotha tohle tai tohle sob jani na ase moi la kotha. Eni moi ke kotha nokoa laga etu ase de. Tai bishi kotha khan tohle bhal para jani na ase. Aro mini relationship langa etu pong ahi na. Mota koa toh, moi jun eni sati hoina kiman sal ase koa ase. Toh moi koi dibo. Moi jun sati hoina toh 13 years, June 29 te hobo. 13 years punji bole ase de. Acha, apni bishi memorize ase de, moi tu sob mota khan tu phat phat yat thaka jai tu, maiki khan tu phat jai, maiki khan tu. Thik ase. Aro moi ekta hudibole mon thaka tu apni ke. Nang maya. Mai nang palas. Mai nang. Oh my God. Sob jani ase. Nohoba jitu. Aro bi moi ekta kotha kobo. Ukha chang nang usum ang ibu. Usum ang ibu. Char par jaise. Char par jaise na. Guli ma ang pate ko. Jo na. Nagamese pai ko ni. Tai to kotha. Nebi to Nagamese pa koile bi ni muje, mo poche na, poche para tak to mui ni olai dise, galti bi hobo pare. Pura aji tu tai sabi. Sob jani pura moi bi kina bi noko. Mon te tu pura tai bhabna tu sob. Mane aro bi moi ekta last question ekta hudibo de. Ha mo bu maya. Bhal ase kheti kora to. Kheti kori bole ase etia moi jun to. Barish ahile bi, sun marile bi moi jun la kam ase to na. Koribo lagibo. Moi to ata the ase. Ni je moi bemar hoina bisna te uthibo napare koile ekta kotha ase de, hoilebi mota para bi koi thake. Chap chap bohibi na, ketiaba to ena koile moi to mon para napare. ki ki kam kuri kuri na sun bi ketia olai, ketia khotom hoi najane moi. Enaka ase. Tai enaka ase. Etu para bishi thanks ase. Apni moi la kotha eman bhal para janise. To etia to le apni la kotha bi moi ki kobole ase, apni bi moi ke olop kiba koi dibi, apni moi para khan kobo, napara khan to le enaka ahibo de. Moi kobo etia to na. No, chumjong aro na chidi sona uya ni chi chingyo. Parise koile to le jabo. To takhan chuti paise koile to le apna kuri ase jabo, bhal din thakile to le. Bukhai je no yani bukhai jo injo kuda chini thaka. Moi hisab ke to le sat bar to jai na ase, ami la apna hisab ke na. Sat bar to jai na ase moi. Kile mane moikhan la bukha tu to osor hi ase to. Aji jai na aji ahibo pare na. Moi to Nagamese pai kiba kuri ase, moi sob jani ase. Hoile ekta duita to kobo, moi bi ekta duita kobole ase. Loka la kotha to ki kobo? Loka la kotha to ta osor te kobo napare de, etia to lotha kotha. Ki lage? Ena hobo de. Sabi ase. Aro etu karne ek din to bacha moikhan tai humai thakise, na uthibo nai koi na. To tai huma time te biscuit banai na khai thakise. Thik moikhan kha khotom hua sa sa tai uthise to, to moi bacha khan ke koise, "Ami la papa to napunje to karne eku nokobi de," koisile. Tai to uthia sa sa toothbrush kurise, tinte ase de. Ena na, "Apni khan to ki banai na khaise?" koi na ahise de tai. Moi to ene phui khai jaise tai ke. Jo hapta de hobo. Etu ase to. Moi sen ba jani to phat jani jai to moi to. To ena karne aste moi bacha khan ke koi thakisile, "Ki kha ase o, apni khan to ki banai na kha ase?" koi na ahise to tai. Aro bi ki kobole ase kobi? Tui la turn ase to na? Moi to tui la turn ase. To, enyo, aro kota la? Ele kota, pe kota la? Ngaro jo mezega. Meze jo, mezenga jo ele, bo jo tongana. Alam hana, alam hana. Moi koise na kobo. Hoi na nohoi? Thik ase nai? Thik ase, thik ase. Mona. To, manu khan koi thake, ketiaba to, amni duijon log kora la bi, eni video banabi na koile bi koa nishina time hi nai na. Ketiaba hi ase. Etu karne next day ahibo etu khan to na. Kinaka, kinaka log paise. Eni kuti pa log kurise. Etu khan next day hi ahibo. Daily ekta duita to koi dibo na. Kuti pa log kurise kobi. Moi jon. Kora to kuti log kurise? Oh, tai na, etu time te tai PTS te training lui thakishe to, na, training lui thakishe, to moi etu time te to tahan la camp bahar te chana khan ena bikhai thakishe, moi to, etu time te hi log kora, tai ba phone number mangishe, enaka hoina log kora la ase. Misa ase naki? Thik ase. Etu hosa koise tai. Hoi, focus kura khan hoile mota khan bi focus kuri ki kuribo na upai na. Mota khan la niyom ase. Isor para bi ama khan ke hatti extra dia hoile mota khan ke takat di. Mota khan bi shuru kure. Mota khan bi focus kuri kena eneka marriage kuri de. Etu karne thik ase, tai koa tu le. Etu moi duijon hasa tamasa nishina bi ase. Hoile bi etu tu hosa koise aji laga tu. Hoile bi next laga video tu le moi duijon ki laga ase detail tu next video te ena bonai na apni khan ke dikhai dibo. Etu moi apni aji ena hota tu le viewers khan ke bi bishi eneka khushi pai kena etu koi dise. Next laga video te aro bishi interest hobo le ase na. Aibo, aibo. Etu karne rukhi thakibi apna khan next video bishi aro interest, etu para interest hobo. Etu para aji tu le moi duijon laga yate content tu le yate para ending kuribo. Apni khan etu video bhal lagise koile like, share, subscribe bi kuri dibi de koina family notun thakise koile laga video tu yate para ending kuri dibo koina. So thank you so much for watching. Bye bye.